бзиақәа, ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Ииасуеит 2022-тәи ашықәс. Аҵыхәтәаны иҟаҳҵоит алкаақәа. Аханатә иҳамаз агәҭакқәа иахьынӡаҳалшоз рынагӡара ҳҽазаҳшәеит. Иҟоуп алҵшәақәа ҳазлацәажәаша. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ашықәс иҭагӡаны иалҳкааз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит. 25 шықәса ҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҿкаауижьҭеи. Аԥҵарамза 2 инаркны 5-нӡа Аҟәа имҩаԥысит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ари амш азгәаҭаразы Аԥсныҟа иааит Урыстәылантәи аҵарауаа. Актәи амш хацыркын аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи рыҭҵаарадырратә конференциала. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иҟаҵан ажәахәқәа. Уи далахәын Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Сверчков. Аԥҵарамза 3 рзы ҳтәыла иаҭааз асасцәа ирзеиҿкаан аекскурсиа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рҟны. Асасцәа ирзеиҭаҳәан аинститутқәа рҭоурых, иахьатәи аамҭазы аҵарауаа рнапы злаку. Иара убри аҽны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Санкт-Петербургтәи аҭоурых аинститути аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи мҩаԥысуан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахыбраҿы. Аиқәшаҳаҭра рнапы анырҵеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Санкт-Петербургтәи аҭоурых аинститут адиректор Алексеи Сиренови. Аԥҵарамза 4 рзы аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵра иадҳәалаз агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсуа ҭҵаарадырра аусзуҩцәа риубилеи рыцазгәарҭаразы Аԥсныҟа иааит 30-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи аҵарауаа. Агәырӷьаратә еилатәара ашҟа ииасаанӡа уи зҽалазырхәырц Аԥсныҟа иааз асасцәеи ҳҵарауааи Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аибашьра ашьҭахь аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа ааха ӷәӷәа рыҭан. Акыр ишыуадаҩызгьы, 1997 шықәса рзы Владислав Арӡынба идҵала иаԥҵан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Убри инаркны жьҭаарамза 30 аҭҵаарадырра иамшны иазгәарҭоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара иалахәын атәыла анапхгара, ҳаԥсуа ҵарауаа, Урыстәыла анаукатә усҳәарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла аҭҵаарадырратә еилазаара риубилеи рыдиныҳәалеит. 25 лет назад Владислав Ардзинба подписал указ об образовании Академии наук Республики Абхазия. Это был сложнейший послевоенный период, но для республики и её будущего решение о создании Академии наук имело огромное значение, ведь без науки невозможно полноценное развитие государства. Академия наук Абхазии прошла непростой путь. Достижения наших учёных признаны не только в родной стране, но и за её пределами. Благодаря вашей деятельности знают правду о национально-освободительной борьбе нашего народа, о борьбе за независимость. Очень важно, что научное сообщество уделяет особое внимание расширению международных контактов. И в этой связи серьёзное значение имеет упрочение научно-технического сотрудничества с российскими научными школами. В числе приоритетных направлений деятельности Академии — работа с молодыми учёными и аспирантами. Для подготовки молодого поколения учёных в аспирантуре в Академии наук Абхазии созданы все условия. Отрадно, что научная интеллигенция Абхазии последовательно передаёт опыт молодой плеяде учёных. Уверен, что новая научная смена сохранит богатые традиции и приумножит достижения. Дорогие друзья, ещё раз поздравляю вас с 25-летием Академии наук Абхазии. Желаю новых научных свершений на благо нашей Родины и удачи во всех начинаниях. Аԥсны Ахада иусԥҟала аҭҵаарадырратә ус аҿы зҽалызкааз гәыԥҩык аҵарауаа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа Аслан Аҩӡба, Нели Арышԥҳа, Пиотр Кәыҵниа, Леонид Саманба, аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьаа, аекономикеи азини ринститут анаукатә усзуҩы Александр Гәлиа. Аҭҵаарадырратә ус лазааԥсареи аспециалистцәа разыҟаҵареи рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша анаукатә усзуҩы Марина Барцыц Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Алитературатә ҭҵаара аус аҿы илагала ду азы Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩы Руслан Қапба Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп. Абиологиатә наукақәа рхырхарҭаҿы аихьӡара ҳаракқәеи анаукатә кадрқәа разыҟаҵареи рзы Сергеи Бебиа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара иалнаршеит ҳтәылаҿы аус зуаз аҵарауаа русумҭақәа реиқәырхара. Ҳаамҭазы академиа иаҵанакуеит аинститутқәа быжьба. Урҭ рҿы аус руеит аҵарауаа ахатәрақәа реиԥш аҿарацәагьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа академиа 25 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит, дазааҭгылеит аҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи рҿы аҵарадырра иааннакыло аҭыԥ. Аԥсни Урыстәылеи рҭҵаарадырратә академиақәа аимадарақәеи аизыҟазаашьа бзиақәеи рыбжьоуп. Уи иабзоуроуп ҳҵарауаа анҭыҵ рыҭҵаарадырратә ԥышәа аизырҳаразы иаԥҵоу алшарақәа. Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихьӡала адныҳәалара даԥхьеит уи ихаҭыԥуаҩ Геннади Матишов. За время своего существования Академия наук Абхазии внесла огромный вклад в укрепление самобытной культуры её народа, подготовку кадров для научно-исследовательских центров и высших учебных заведений. Российская академия наук высоко ценит нашу многолетнюю межакадемическую дружбу и сотрудничество и рада тому, что наше научное сообщество неизменно поддерживает тесные контакты. Убеждён, что исследовательская, просветительская и общественная деятельность Академии наук Абхазии впредь будет направлена на благо передовой научной мысли, будет служить укреплению гуманистических ценностей, способствовать мирным взаимоотношениям между странами и культурами. Ирацәан ари амш азы адныҳәаларақәа, азеиӷьашьарақәа. Иқәгылоз иазгәарҭон аԥсуа ҭҵаарадырра аҩаӡара акыр ишыҳараку, ҳаԥсуа ҵарауаа реихьӡарақәа шырацәоу, еиуеиԥшым аартрақәа рҿы. Урыстәыла аҭҵаарадырра академиа апрезидент Ольга Васильева лхаҭыԥуаҩ Геннади Онищенко адныҳәалара ҟаиҵеит. Аԥҵарамза 2 инаркны Аԥсны аҭҵаарадырра 25 шықәса ахыҵра инамаданы еиуеиԥшым аусқәа еиҿкаан. Урҭ ирылахәын Урыстәылантәи иааз аҵарауаа. Дара иалыркааит аҵарауаа аҿарацәа рконференциа, иазгәарҭеит рдыррақәа шыҳараку, аԥсуа ҭҵаарадырра ишаҵагылаз адырра бзиақәа змоу аҿар. От всего академического сообщества Востока России, от всех сибирских учёных сердечно поздравляю вас с 25-летием со дня учреждения Академии наук Абхазии. За прошедшую четверть века она добилась выдающихся результатов как в области фундаментальных наук, так и в прикладной сфере, получив заслуженное международное признание. Достижения абхазских учёных являются крупным вкладом в социально-экономическое развитие Республики Абхазия, укрепление её суверенитета и жизнестойкости. Наши академические структуры связывают столь же длительный срок плодотворного и взаимообогащающего сотрудничества. Мы особо ценим стабильные связи российских учёных с академическим сообществом Абхазии как в рамках международных организаций, так и на уровне исследовательских институтов, вузов, отдельных лабораторий и учёных. Сибирское отделение РАН заинтересовано в дальнейшем расширении этих взаимодействий, наращивании информационного обмена и академической мобильности между нашими организациями. Желаю Академии наук Абхазии дальнейшего развития и процветания, а всем причастным к её делам и свершениям несокрушимого здоровья, долголетия, благополучия и счастья. Валентин Пармон. Агәырӷьаратә еилатәара ахыркәшамҭазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Сверчкови аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Акыр шықәсатәи русуреи реихьӡарақәеи рзы Аԥсны аҭҵаарадырра иаҵанакуа аинститутқәа русзуҩцәа аалкаан, урҭ иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Зураб Ҷот-иԥа, уажәраанӡаны сара ҳтелехәаԥшцәагьы идҳарбеит анҵамҭа, сынтәа Хыхь ишысҳәахьоу еиԥш, Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса аҵра инамаданы, инеиҵыхны аиубилеи мҩаԥыжәгеит, ҳтәыла иаҭааит асасцәа рацәаҩны. Ажәакала, аҩаӡара ҳарак аманы имҩаԥысит. Абри азы шәара лкаақәак ҟашәҵарц сҭахын, шәгәаанагарақәак, иара имҩаԥысижьҭеигьы рацәак ыҵӡом, мызқәак роуп иҵуа, аха алҵшәақәа ыҟоума аиубилеи ашьҭахь? Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа изыҳәа иаҳхысуа ашықәс даараӡа аҵакы змаз акәын уҳәар ҟалоит. Избан акәзар, аиубилеи аан иҟоуҵахьоу уеиҭазхәыцуеит, иаҳҳәап, иузыҟамҵаз, ибжьаужьыз уазхәыцуеит, уи арҽеишьа уазхәыцуеит, нас аԥхьаҟа ишьҭоу уусқәа урызхәыцуеит. Убри аганахьала, ҳара ҳиубилеи, академиа иубилеи, са ишызбо ала, уажәшьҭа хәыҷык аамҭа цеит аҟынтәи, абрантәи уахь сыԥшны исҳәозар, ибзиан имҩаԥаҳгеит, аҩаӡара аманы имҩаԥаҳгеит. Раԥхьаӡа иргыланы асасцәа дахьқәа ҳҭааит. Асасцәа иаҳҭааз даараӡа акыр здыруа, акыр иаԥсоу ауаа ҳара ҳзыҳәа. Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы ихаҭыԥуаа ыҟан. Иара убас еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иҳадырныҳәалеит, иаҳҳәап, уажәы Казахстан, иара еиуеиԥшым арегионтә академиақәа рҟынтә иҳадырныҳәалеит. Иаахҵәаны иуҳәозар, абри академиа ҿиашьа амаӡам, аимадарақәа ыҟамзар, аимадарақәа, аҭҵаарадырратә еимадарақәа, арҿиаратә еимадарақәа, убри аганахьала, абри аимадарақәа рганахьала, шьаҿак, еиҭахгьы даҽа шьаҿак иҿыцуны, иҿыцу шьаҿак ҟаҵоуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Иара убри ҳиубилеи амшқәа рзыҳәа имҩаԥаҳгеит аҿарацәа ирызкыз аконференциа, ирызкыз акәымзар, аҿарацәа рхаҭа злахәыз, еиҿыркааз аконференциа. Абар, уажәшьҭа аматериалқәа ҳархиахьеит аҭыжьра азыҳәа, лассы амҩа иқәҳҵоит. Иара абри агәырӷьаратә еилатәара ахаҭаҿы Новосибирск аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша, ус уҳәар ҟалозар, адунеи азна аҵанакуеит. Уи уа аинститутқәеи еиуеиԥшым ацентрқәеи, иара Урыстәылатәи академиа, ишԥашәасҳәари, еиҳарак иара иаҵанакуеит уҳәаратәы иҟоуп. Убри ахантәаҩи сареи аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит ҳаусеицура азыҳәа. Даара ицазар, мызкгьы мцаӡеит ҳиубилеи ашьҭахь, убри ҳаицәажәара инаԥшьны, убри инадҵаны, Новосибирскҟа снарыԥхьеит, избаз, исаҳазгьы, сныҟәарагьы, зегь зызкыз аҭҵаарадырратә еимадарақәа. Избан акәзар, иахьа ишыжәбо, адунеи аҿы агеополитика аҽыԥсахра иаҿуп, иара аҭҵаарадырра азнеишьагьы аҽаԥсахуеит, хымԥада. Абарҭ абас еиԥш иҟоу аамҭа азыҳәа аҵарауаа, аҭҵаарадырра мҩақәызҵо ауаа, еиҿызкаауа ауаа ахәыцра иаҿуп, иарбан мҩоу изқәылатәу, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу ҳәа. Абри аганахьала Новосибирск абыржәы ааигәа сыҟазаара иснарбаз даараӡа ирацәоуп, ажәакала. Изхысҳәаауа иоуп, ҳиубилеи, са ишызбо ала, аҩаӡара аманы имҩаԥаҳгеит, иаҳнаҭаз, иаҳнаҭо, аԥхьаҟа иҵегь иаҳзаанартуа адаҟьақәа маҷхарым ҳәа сгәы иаанагоит. Аиубилеи ахҭыс инаваргылан Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа иара аинститутқәа рҿы сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иҟоума иалышәкаауа хҭысқәак, иаҳҳәап, дара аҵарауаа Аԥсны анҭыҵ конференциақәак ирылахәузма, иҭыҵыма ашәҟәқәа? Абарҭ еиҳа ихадоуп ҳәа иалышәкаауа шәырзааҭгыларц сҭахын. Уи алкаақәа ус иааркьаҿны рҳәара мариаӡам, избан акәзар, ҳара ҳакадемиа ҳара ҳзыҳәа идууп даараӡа. Аинститутқәа быжьба аҵанакуеит. Рхатәы тематика рымоуп, рхатәы еимадарақәа рымоуп, егьырҭ аҵарауааи дареи рхатәы қәҿиарақәа рымоуп. Ҳара ҳҵарауаа, иаҳҳәап, ИПИТ аҟынтәи аума, Аԥсуа ҭҵааратә институт аума, даҽаџьарантәи аума, аекологиатә институт, рызегьы убарҭ рҟынтәи еиуеиԥшым аконференциақәа ирылахәуп. Еиуеиԥшым аконференциақәа рыҽрыладырхәуеит, насгьы ажәахәқәа рыла иқәгылоит, ирбоит, ираҳауеит, уи даараӡа ҵакы амоуп. Иара сеизцәажәо схаҭагьы абри ҳиубилеи ашьҭахь хқалақьк рҿы сцахьеит, акы Ростов, егьи Новосибирск, уи аԥхьа Москва, Санкт-Петербург. Ажәакала, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аус шауа, ишыҟоу, ишҿио, иҟанаҵо, лшарақәас иамоу, лшарақәас иамоу. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәеи иареи лшарақәас ирымоу Аԥсны анҭыҵ акәым, иара Аԥсны аҩныҵҟагьы имаҷны ирдыруеит. Уи зыхҟьо ҳара ҳауп, аиаша ҳҳәозар, ахӡыргашьа ҳақәымшәац макьана. Уи ахӡыргара иаанаго уиоуп, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анс акәу, арс акәу, абиуџьет аҟынтәи аԥара иуеит. Уи иахьцо, иахьаауа, ихырхарҭас иамоу, аӡырҩ иахьӡузеи, Аԥсны инхо ауаҩы идыруазароуп. Иаганахьала ҳара ҳазшқәоу маҷым, иаҳҳәап, абри ҳиубилеи инадҳәалан ҳакадемиа иазкыз ашәҟәы ҭҳажьит. Убри ашәҟәы уажәы аԥсышәала иҭҳажьуеит, лассы хара имгакәа, еиқәҳаршәахьеит, егьҳагым шьҭа. Убас англыз бызшәала иҭҳажьуеит убри ашәҟәы академиа иазку. Нас аинститутқәа рыӡбахә ахьаҳәо, егьи уазҳәаз еиԥш абуклет ҳәа изышьҭоу. Убас ирацәаны ҳгәы иҭоуп, иаҳҳәап, абри аҿарацәа рконференциа иазку аматериалқәа ҭҳажьроуп, хымԥада. Уи убригьы иднарбо рацәахоит, иҟанаҵо рацәахоит, убригьы шьаҿоуп иҿыцу. Иаҳҳәап, академиа зегьы ааидкыланы, аҭҵаарадырратә конференциа аҿарацәа ирызкны, аҿарацәа иртәу аҭҵаарадырратә конференциа, иуҳәар ҟалоит, аԥхьа акәны имҩаԥаҳгеит сынтәа ҳәа. Иара убас ҳҵарауаа дуқәа, ҳҵарауаа нагақәа даара ихьӡара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаҳҳәап, иара ҳиубилеи инадҳәаланы Сергеи Бибиа, ҳара ҳҵарауаҩ ду, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара ианаршьеит. Уи даара хьыӡ дууп. Саргьы схы ахьидскыло аҭамзара ишьҭасҵоит, иаҳҳәап, абри иаҳхысуа ашықәс иалагӡаны Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҳәаанырцәтәи алахәыла ҳәа салырхит. Уи са сзыҳәан исыднаҵо даараӡа ирацәоуп. Убас имаҷымкәа иҟоуп ҳа ҳаихьӡарақәа. Са схаҭа сугозар, ҩ-шәҟәык сыжьит сынтәа иалагӡаны. Убригьы са даара ихьӡара дууп ҳәа сыԥхьаӡоит са стәала, сара сзы мацара акәым, аԥсуа филологиа азы ҳәа абас ҩ-шәҟәык сыжьит. Акы аурысшәала, егьи аԥсышәала. Сыстатиақәеи аетиудқәеи, убас нас уи иргәылоу маҷымкәа иҟоуп аԥхьаҩ дзызҿлымҳахаша. Изысҳәо, абри ҳаинститутқәа еиҳараӡак аԥхьаӡа иргыланы абри ашәҟәҭыжьра атәы ҳҳәозар, ашәҟәҭыжьра уи еиуеиԥшымкәа еилукаар ҟалоит, иахьӡузеи, ихианы иҟаз џьара шықәсыла ишьҭаз шәҟәык ҭужьыр, усгьы-усгьы уи еиқәдыршәеижьҭеи акыр ҵуеит ҳәа, мамоу, ус акәымкәан иҿыцу, еиуеиԥшым аконференциақәа реизгақәа, егьи, иаҳҳәап, аҵарауаа нагақәа рыҭҵаамҭақәа еидкыланы сынтәа иҭҳажьит Артур Аншба, Аԥсныгьы, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруаз, зықәра иахьымӡаз аҵарауаҩ ду, афилолог, иҭҵаамҭақәа ҩ-томк ҭҳажьит, иҵегьы иҭҳажьран ҳақәуп даҽа х-томк. Насгьы иалкаан исҳәар сҭахуп, ҳаинститутқәа зегьы здызкыло иахьаҵанакуа ҳакадемиаҿы еиҿкааны иҳамоуп аҭыжьырҭа «Академиа» ахьӡҵаны. Убри академиаҿ шьҭа ирбо, ираҳауа иҟалеит убри аҭыжьырҭак аҳасабала. Избан акәзар, уа иҭыҵуа ашәҟәқәа рацәахеит. Уажәраанӡа зыӡбахә сҳәоз, исымҳәац зҳәаз еиԥш, нас ҳара ҳакадемиа хаҿсахьа, агәаҭагьы ахаҿсахьагьы зныԥшуа адырраҭара ҳаҭҳажьуеит, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара, абри ҳҭыжьырҭа академиаҿы. Иара аҳәынҭқарра аганахьала афинансирование уи хазы иззааҭгылатәу зҵаароуп, анаука иазхаша аԥара аҳәынҭқарра иалшаӡом макьана. Уи зегьы ирдыруоуп, иконкретла ацифрақәа срылагом уажәы, аха ус егьа иҟазаргьы, абри ҳашәҟәқәа ҭҳажьырц азыҳәаны ҳара аспонсорцәа иҳазҭрыжьуа, иаҳҳәап, зыӡбахә сҳәаз изымҳәазгьы, аспонсорцәа еиуеиԥшым иҳазҭрыжьуа даара имаҷуп. Еиҳараӡак зыхәда иқәу, иаҵагылоу аԥсуа ҳәынҭқарроуп, иахьӡузеи, иаҳдыруа иахьеи уахеи афинансқәа рминистрроуп. Уи аганахьала, иаша шәасҳәап, иара Владимир Гелба иоума, аминистрцәа реилазаараҿоума, Аԥсны ахада иганахьалоума, аилкаара ҳамоуп, ҳамоуп, хымԥада, даҽа зҵаароуп убри иҵегьы аиҵыхра убарҭ, избан акәзар, иахьатәи аҭҵаарадырра, иахьатәи аҿиара, иара Новосибирскгьы избеит, даҽаџьарагьы, аҿиара иаҭаху афинансқәа даараӡак рыҟоуп, даараӡа. Избан акәзар, атехнологиа ҿыцқәа, урҭ ирҭаху азнеишьақәа, насгьы абри акадрқәа рааӡара, уи сара исҳәоит, еиҭасҳәоит, уи аганахьала даараӡа иҟаҳҵаша рацәаны иҟоуп. Уи аимадарақәа ҳамоуп, уи уаҳа ԥсыхәак амаӡам, аимадарақәа рыла иалагалт Новосибирскгьы, даара иадгылеит, иаҳҳәап, сара исҳәаз аидеиақәа ирыдгылеит, акадрқәа рааӡараҿы адгылара ҳарҭоит. Аха ус егьа иҟазаргь, зехьынџьара аҳәынҭқарра аҟынтәи афинансқәа аҭахуп. Ҳара аҳәынҭқарра ада даҽа, ишԥашәасҳәари, ихадароу амҩаҿы аҳәынҭқарра иаҳнаҭо адгыларада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аҳәынҭқарраҿы аҭҵаарадырра ҟаларц, адырра ҿыцқәа ҟаларц уҭахызар. Ихҳаркәшоит нас даҽа шықәсык, ибзиан, имҩаԥысит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит аҭҵаарадырра аус азы, иара иааидкыланы академиа, аԥсуа академиа зегьы азы. Ҳазҭало ашықәс азыҳәан ирзеиӷьашәшьои ҳҵарауаа, насгьы гәҭахәыцрақәас иадышәҳәало иааиуа ашықәс ҿыц? Ҳазҭало ашықәс азыҳәа ҳҵарауаа зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Раԥхьа исыргылоит агәабзиара, ашықәс наӡа, ақәҿиара дуқәа, рыҭҵаарадырраҿы, рыԥшаарақәа рҿы аихьӡара ҿыцқәа, ааҭра ҿыцқәа. Сара агәрагьы згоит, сгәыӷуеит, даҽакала иаҳҳәап, ҟалашьагьы амаӡам, аҵарауаҩ иаԥсоу ауалафахәы иауа дҟаларц, ҽаанбзиала Анцәа шәнишьҭааит, ҳаҵарауаа шәхаҵкы, ҳаспирантцәа инадыркны, ҳҵарауаа дуқәа шәҿынӡа, аԥсуа университет аҿы, ҳаинститутқәа рҿы, ус уҳәар ҟалозар, иахьеи уахеи аҭҵаарадырра иаҿу, аԥшаарақәа ирҿу аҭҵааҩ ус дыҟоуп, инапкымҭа, иусура иахьеи уахеи иубаӡом, иузгәаҭаӡом, уи ԥшаароуп, ԥшаароуп иааҟәымҵӡакәа. Убраҟа аихьӡара дуқәа шәзеиӷьасшьоит шәхаҵкы, аманшәалара, ҽаанбзиала Анцәа шәнишьҭааит. Иҭабуп аиҿцәажәаразы, саргьы шәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала шәнеиааит. Жәларбжьаратәи аусеицура аҽарҭбаалоит. Ари ашықәс жьҭаарамзазы 12 рзы Шәача имҩаԥысит Амшын Еиқәа ҿықә иахьаҵанакуа жәларбжьаратәи арегионбжьаратәи аҭҵаарадырра рҵаратә усеицуразы асимпозиум. Уи иалахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аделегациа. Аԥсуа академиа ахаҭарнакцәа, иара убасгьы Урыстәыла анаукақәа ракадемиа аҭҵаарадырреи иреиҳау аҵарадырреи рминистрра реиԥш аиҿкааҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан. Ишәыдаагалоит анҵамҭа. Аԥсуа делегациа иалан Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа, академиа иаҵанакуа аинститутқәа рнапхгаҩцәа Лиосик Аиба, Арда Ашәба, Роман Дбар, Едуард Гәыбаз, Зураб Амқәаб, Заур Шьалашьаа, Борис Лазба. Аиԥылараҿы ихадароу ҳәа иалкаан ԥсабаралеи ҳауалеи еиҳа еизааигәоу ҳәа иԥхьаӡоу арегионқәа ирызцәырҵуа зеиԥш азҵаарақәа рыӡбараҿы аусеицуреи аицхыраареи. Ус Аԥсни Урыстәылеи еидызкыло акы акәны иҟоуп асубтропикатә ҵиааӡара. Убри аан иазгәаҭатәуп Шәачагьы Аԥсынгьы ацитрустә шәырқәа рааӡара аамҭак азы ишалагаз. Раԥхьатәи аԥышәаратә станциақәагьы аԥҵан 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, 1894 шықәсазы. Асимпозиум аусура иалагаанӡа асубтропикатә центр анапхгаҩцәа Рындини Платонови Аԥснынтә инеиз асасцәа ирԥыланы аботаникатә баҳча ддырбеит. Уаҟа иҟан ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аҵарауаҩ, аселекционер Фиодор Михаил-иԥа Зорин иҩны. Иара иаԥиҵеит 10-ла ацитрустә шәырқәа. Урҭ аиҳарак иахьатәи аамҭазы Аԥсни Шәачеи ирызҳауеит. Абаҳчаҿы акыр азҿлымҳара аҭан 173 ҳәынҭқарра злахәны иҟоу аиҩызара ҵла. Аиҩызара ҵла азааигәара иҟоуп агәаларшәагатә стела. Араҟа иарбоу асиа ҳара ҳҳәынҭқарра алоуп ишаатуа. Астела иарҭо адыргақәа рхыԥхьаӡара иацлеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихьӡ ахьарбоу адыргагьы. Вот, вот, всё, всё. Теперь можно здесь. Аԥсны ахаҭарнакцәа иара убасгьы рнапы анырҵеит ҳаҭыр зқәу асасцәа рышәҟәаҿгьы. Асубтропикатә центр аҩныҵҟа асасцәа рзы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Уаҟа иӡырган крызхыҵуа аҭыжьымҭақәа, ҳаамҭа иақәшәо алабораториақәа. Иҳәатәуп ацентр алабораториақәа рҿы аус шыруа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт аспирантцәагьы. Ҳқыҭанхамҩатә институти ари ацентри аус еицыруеижьҭеи акыр ҵуеит. Аҭҵаарадырратә симпозиум мҩаԥысуан ацентр аконференц-зал аҿы. Афорум аартуа уи иалахәыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раиҳәеит асубтропикатә центр анапхгаҩы Алексеи Рындин. Разрешите вас поприветствовать от имени Субтропического научного центра Российской академии наук на международном форуме «Международное и межрегиональное научное сотрудничество в Причерноморье: научные исследования и образование». Мы готовили этот форум вместе с Академией наук Абхазии не один день. И я очень рад, что сегодняшнее мероприятие проходит в стенах нашего научного центра. На сегодняшний день в целом стоит огромная, большая задача сохранения и комплексного развития региона Причерноморья. И сегодня, когда мы прорабатывали этот вопрос с Академией наук Абхазии, с Зурабом Джотовичем, мы поняли, что здесь у нас много точек соприкосновения по всем направлениям. Это и наука, а наука — это у нас и сельское хозяйство, и биология, и экологические вопросы, вопросы сохранения уникального, это, растительного и животного многообразия, которое находится на этой данной территории. Это и акватория морская, это и реки, и вопросы антропогенной нагрузки на нашу экологию в регионе. Это вопросы и технологического характера. Это интенсивные технологии, но при этом сохраняя природное наше богатство, развитие сельского хозяйства, создание новых сортов с привлечением уже современных методов молекулярной селекции, молекулярной биологии. Это вопросы сохранения и защита, и изучение того вопроса, который у нас проблема возникла в регионе, это с инвазийными вредителями, которые попали по определённым причинам на нашу территорию, и мы здесь тоже видим совместную нашу работу, которую мы должны делать, и мы это уже делаем. Совместные исследования ведутся с Институтом Академии наук Абхазии, с нашим научным центром, и есть результаты. Мы видим здесь объединение усилий и в вопросах образования, в вопросах сохранения нашего историко-культурного наследия, которое находится на нашей территории. Это образование, в том числе и экологическое образование, и воспитание нашего подрастающего поколения. И мы сегодня говорим о том, что воспитание идёт и через любовь к природе, и от этого идёт любовь к родному краю, к своей родине, к городу, в целом к своей стране. И это очень и очень важно. Сегодня Зураб Джотович посетил наш ботанический сад «Дерево дружбы». Я вот очень рад, что вы, Зураб Джотович, приехали с такой вот мощной делегацией научной, руководителями научных институтов Академии наук. Мы показали вам вот за это короткое время наш сад, нашу историю, наши традиции. Мы показали вам и расположение наших лабораторий, вы увидели, кто чем и как занимается. Вот, и дали возможность сегодня, кто-то говорит, немножко затянули. Нет, мы дали возможность учёным неформально пообщаться, и мы видели, что это уже общение прошло, люди обмениваются визитками, телефонами, обсуждаются новые проекты, которые мы обязательно с вами реализуем. Асимпозиум апленартә еилатәараҿы асасцәа рыхьӡала дықәгылеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Многостороннее научное сотрудничество, укрепление существующих и налаживание новых научных связей, развитие новых форматов сотрудничества и интеграционные процессы в зоне субтропического Причерноморья имеют особое значение и являются важными факторами устойчивого развития, противостояния недружественным действиям, возникающим проблемам и вызовам. Настоящий форум и является хорошим примером такого партнёрства. Очень символично, что наш симпозиум проводится в Субтропическом научном центре Российской академии наук, одном из ведущих научных центров России. Проведение такого мероприятия под эгидой ряда организаций подчеркивает важность международной координации научных исследований. От имени Президиума Академии наук Абхазии, всего научного сообщества нашей страны желаю участникам форума плодотворной работы, интересных творческих решений, всего самого доброго. Как вам хорошо известно, исторически и в силу своих особых географических и климатических условий является средоточием для экспериментальных исследований в самых разных научных сферах. Мы этим, я хочу сказать, приглашаем, собственно говоря, к сотрудничеству, и наука, как вам хорошо известно, не развивается в одиночку. Здесь уж точно нужно, необходимо сотрудничество, значит, и это даст, конечно же, хорошие плоды в наше время, необходимые всем нам, всем учёным, всем нашим странам. Большое значение для Академии наук имеет, я об этом же только что говорил, развитие международного научного сотрудничества. Приоритетным направлением для нас является курс на взаимодействие с российским научным сообществом. Да, дорогие коллеги, дорогие друзья, ещё раз вам огромное спасибо за такой приём. Асимпозиум иалахәыз инарҭбааны иалацәажәеит иаҳзеиԥшу аҭҵаарадырратә азҵаарақәа, Амшын Еиқәа ҿықә иахьаҵанакуа амшын ҵакыраҿы аус еицушьа. Скажу, дорогие друзья, что очень радует, что сегодняшний симпозиум проходит с участием наших ближних соседей, учёных из Абхазии. У русских есть поговорка: «Ближний сосед лучше дальнего родственника». Да? Знаете, поэтому это замечательно. Мы соседи, и у нас общие проблемы. И скажу вам, что у нас в городском собрании очень тесные связи с Сухумским парламентом. Мы обсуждаем те же проблемы, которые сегодня будут звучать на симпозиуме. У нас в городском собрании 11 комитетов, и каждый комитет — это, конечно же, борцы за экологию, борцы за сохранение природного наследия, борцы за сохранение здоровья людей, потому что мы живём на курорте. Курорт, как говорится, нас кормит. Если мы не создадим эти условия, кто приедет к нам отдыхать? У меня очень болит душа за то, чтобы все наши зелёные насаждения, чтобы наше Чёрное море, чтобы наши цветы, которые круглый год у нас на курорте, были сохранены. Это общая проблема наша. Это наша задача перед будущими поколениями, которые будут жить после нас. И, конечно же, все конференции, все симпозиумы, которые проходят на эту тему, они всегда приносят пользу. И каждый из присутствующих всегда найдёт рациональное зерно для использования в своей научной работе. Мне очень приятно, что это проходит в нашем научном центре. Алексей Владимирович, спасибо вам большое, что вы выступили инициатором проведения этого симпозиума. У вас очень достойная команда, и мы очень гордимся, что такой центр работает на территории города-курорта Сочи. Я желаю вам интересных докладов. С экологической точки зрения, сегодня мы говорим здесь об экологии, Абхазия, несмотря на свои крошечные размеры, имеет очень сильное воздействие на окружающее региональное пространство, в первую очередь черноморское. Вот говорили сегодня о воде. С территории Абхазии в Чёрное море поступает 27 кубических километров чистой экологической воды ежегодно. Это почти 12% речного стока всего Чёрного моря. Причём это не просто вода или просто чистая вода. Это вода, которая несёт с гор растворённые минералы и, попадая в Чёрное море, оказывает на него животворное воздействие и позволяет развиваться огромному числу организмов. Через несколько часов эта вода оказывается в Сочи, потому что основное черноморское течение направлено с востока на запад. Даже в этом вопросе мы имеем очень мощное взаимодействие друг с другом и влияние наших пространств. Абхазия, несмотря ни на свои размеры, имеет планетарного масштаба феномены, такие как глубочайшие карстовые пещеры, четыре строчки, первые строчки, которые находятся в Абхазии, имеют глубину больше 2 километров. И даже изучение этих пещер является тоже результатом взаимодействия российско-абхазских спелеологических команд. И тут возникает естественный вопрос. Наш симпозиум проходит в рамках вообще, в контексте, да, абхазско-российского взаимодействия. Абхазия и Россия подписали почти 100 различного рода договоров. Но договора могут оставаться договорами на бумаге, если в них не внесено человеческое измерение, если в них нет энергии человека, который превращает эти договора в работающий механизм. Что для нас является Россия? Россия — цивилизация мирового масштаба. Для нас Россия — это среда и цивилизационная, и экономическая, и политическая. Но это ещё и цель, это стремление к образцам, которые создала эта цивилизация. Это помощь и поддержка. Но возникает и другой вопрос. А что мы для России? Мы для России, казалось бы, очень маленькая, почти незаметная величина, но даже при всех этих обстоятельствах есть некоторые измерения, которые говорят: Абхазия — это апостольская земля. В своё время, будучи руководителем экологического ведомства, я как-то подписал одну небольшую бумагу о происхождении кипариса, который был направлен, древесины кипариса, который был направлен на строительство храма Христа Спасителя, потому что наш кипарис приравнивается к кипарису Святой Земли, потому что это апостольская земля. И это тот момент, на который, естественно, тоже обращается внимание. С другой стороны, Абхазия — курортный регион. В этом году миллионы человек посетили Абхазию. И очень многие из них — это семьи с детьми. Ни один человек никогда не приедет в страну, где он не чувствует безопасности, если он едет туда с детьми. Для нас это очень важный показатель. Что мы для России? Даже в самых сложных обстоятельствах крошечное сообщество сумело сопротивляться самым жестоким историческим обстоятельствам. И сегодня любой русский человек, взглянув на это пространство человеческое, может сказать: если они могут сопротивляться жизненным обстоятельствам с такой силой, то, конечно же, наши возможности многократно больше, и мы можем сопротивляться очень большим и самым серьёзным вызовам в современной истории. Я хочу сказать, что мы нужны друг другу, мы вдохновляем друг друга, и это вдохновляющее начало является самым важным для нас, для всех. Аиԥылара хыркәшо алахәылацәа ирыдыркылеит арезолиуциа. Иалкаан иҳәатәуп Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асубтропикатә ҭҵаарадырратә центр аҿы ишаԥҵаз амшын ҿықә иахьаҵанакуа асоциал-економикатә ҿиара иазку аҭҵаарадырратә усеицуразы жәларбжьаратәи ахеилак. Асимпозиум аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи рыҭҵаарадырратә академиақәеи Афедералтә ҭҵаарадырратә центр асубтропикатә центри рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩ. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа 2011 шықәса рзы Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еицырзеиԥшыз жәларбжьаратәи агрант иаиааит. Уи иалнаршеит еиуеиԥшым аусурақәа рымҩаԥгара. Жәларбжьаратәи агрант иабзоураны ҳҵарауаа Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аконференциақәа ирылахәын, иҭыҵит аҭҵаарадырратә шәҟәқәа. Абри атемала ҳара ҳиҿцәажәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Ианварби Екпа. Имеются достаточно серьёзные сложности, трудности в организации научных исследований в подведомственных учреждениях. Оно заключается в том, что в ограниченности финансирования. Мы никого, как говорится, не можем ни обвинить, ничего. Государство не имеет возможности более серьёзно поддержать учёных. Я, честно говоря, выражаю благодарность, что государство хотя бы заработную плату старается с каждым разом повышать её по возможности. У нас в основном экспериментальная наука, если брать вот это естественно-научные направления. Но в гуманитарных направлениях там немножко легче, потому что им, в общем-то, такие сложные приборы, установки, там, технологии, которые требуют затрат. Здесь вот, а в естественных науках, смотрите, значит, если исследовать море, значит, надо в море выходить, какие-то нанимать научно-исследовательские судна, оборудование там соответствующее иметь, устанавливать. потом затраты определённые. Этого всего у нас нету. Если атмосферу, значит, надо какие-то спутники там и так далее, исследовать наземное пространство, леса там, реки, поля и так далее, ихнее развитие. Можно это делать из космоса и контактные, ну, нужно проводить экспедиции, да? Опять же, затраты. У нас нет практически средств на проведение экспедиций, даже археологических, там, этнографических и других. У нас возникла, на 10 лет возникла идея, которую мы воплотили. Это вот через международные гранты с ведущими институтами Российской Федерации, которые, в общем-то, обладают определённым техническим потенциалом, финансовыми возможностями. И вот в результате такой, значит, серьёзной работы с Российским фондом фундаментальных исследований мы объездили вот учреждения юга России. Это Ростовский научный центр, Южный научный центр называется, который в Ростове расположен. Академик Матишов Геннадий Григорьевич, он, значит, инициатор вот этого сотрудничества с нами. Ну и дальше в Геленджике там имеется филиал Института океанологии, который давно функционирует, это морские исследования, да. И институты, которые связаны с биологией, это Институт экологии горных территорий, это в Нальчике расположен, вот это наземные экосистемы там и так далее. Вот нам на первом плане пришлось налаживать такие контакты с ведущими институтами России, чтобы наладить сотрудничество. А сотрудничество как можно было наладить? Они финансировать ничего не могут, наших проектов. Значит, у нас денег нету. Как наладить сотрудничество, чтобы можно было их приглашать, что-то делать? И вот, значит, оказалось, наиболее удобно это международная грантовая форма, да, которая подразумевает выполнение совместных проектов, которые они и для России, и для Абхазии являются, представляют интерес, обоюдный интерес. И вот мы, значит, объявили, согласовав, разработали положение, во-первых, о международных конкурсах, разработали тематики, направления, по которым, значит, это можно было делать, потому что у нас не только ресурсы ограничены, у нас кадры научные ограничены. Мы не всякую работу можем, если даже сейчас скажут: вот вам проект большой на 100 миллионов, давайте выполнять, мы откажемся, потому что мы не готовы осваивать такие большие, у нас нет кадров. Мы остановились вот на такой форме сотрудничества, когда небольшие группы людей, даже один-два человека со стороны российской и один-два человека с нашей стороны могут совместно выполнять тему, использовать те возможности, которые есть. Первый конкурс был объявлен в 2011 году, на 2 года объявляется. Итак, значит, мы начали эту работу. Она эффективная, потому что нас тоже наше правительство немножко поддержало, там небольшие средства, значит, нашим участникам конкурса должны оплачивать расходы там и немножко оплаты труда наша сторона. А российской стороне, там, значит, группа сотрудников, скажем, Института океанологии или другого какого-то института, там оплачивается тоже из бюджета, российская сторона оплачивает своих. Ну и мы, значит, тематику тоже делим таким образом, что часть тематики выполняется на нашей территории, другая часть выполняется на территории, скажем, Краснодарского края. И таким образом, значит, вот такие формировали работы. В основном они экологической направленности были, по изучению моря, суши, атмосферы и так далее, вот таких процессов, которые не знают границ. Что это вот нам давало? Нам это, во-первых, мы использовали российские современные технологии исследований, научных исследований. Во-вторых, оборудование. В-третьих, специалистов ведущих на уровне докторов наук, на уровне ведущих научных сотрудников. Они с удовольствием подключились, сотрудничали с нами. И это сотрудничество не носило односторонний характер. У нас появился такой коллектив исполнителей, которые имели определённый авторитет среди российского научного пространства. С нашей стороны много участвовали. Институты, в принципе, все были охвачены. И гуманитарные, и негуманитарные, значит, естественно, научные. Вот. С нашей стороны, во-первых, Институт экологии во главе с Романом Саидовичем. Вот. Я тогда был заместителем директора там у него, естественно, я тоже участвовал в этих работах. Вот где-то поначалу было около 13 проектов. Из 13 проектов девять проектов выполнял Институт экологии. И плюс, значит, ЭПИД по, значит, физиологии там приматов и геронтологии. Они со своими коллегами, значит, имели возможность такой грант получить. Ну и наше правительство тоже, там надо было небольшое количество средств выделять на проведение этих грантов. Ну, примерно 3-4 миллиона на все гранты, там 13 грантов, и примерно получалось где-то по 300 тысяч на грант, на всё про всё. Российские специалисты, им платили раза в три, в четыре больше, потому что они в экспедиции, всё это устраивалось за ихний счёт. И вот в тот период вот эти экспедиционные работы, археология, этнография, там экспедиции, связанные с изучением там лесных массивов, озёр, рек и так далее, это всё вот эти вещи, которые деньги нам платили, вот примерно по 300 тысяч на тему, мы использовали для проведения этих экспедиций с участием российской стороны. И очень результаты были приличные. Приличные в каком смысле? Мы, во-первых, примерно на основании этих грантов 30-40 публикаций, только публикаций совместных в ведущих журналах России и за рубежом. Это и в Англии, и Франции, Китае и так далее, публиковали в очень авторитетных журналах совместные статьи с российскими ведущими учёными. Это сразу же имидж наш поднялся, во-первых. Во-вторых, значит, мы вынуждены были, чтобы соответствовать ихнему уровню, повышать, готовить себе специалистов. Кстати, вот подготовка специалистов, особенно стажировки молодых, возникла возможность бесплатно послать на стажировку молодых специалистов, учёных, аспирантов и так далее. И они осваивали новые технологии, участвовали в работе там школ, молодёжных школ, семинаров и так далее. Слушали известных учёных, не только наших, но и российских ведущих. И таким образом развивались интенсивно. И потянулось, когда, ну, они друг с другом общаются, молодёжь, и потянулась молодёжь в науку у нас. Подтянулись, появились аспиранты, появились, значит, магистры, появились дипломники надёжные на хорошем материале. Сынтәа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса ахыҵра инамаданы гәыԥҩык аусзуҩцәа аалкаан. Акыр шықәсатәи рџьабааи рус ҭакԥхықәрала иахьынарыгӡо азгәаҭаны. 25 шықәса ҵуеит Академиа аҭҵаарадырра еиҿкааратә ҟәша анапхгара алҭоижьҭеи Аида Ҭаниаԥҳа. Лара илызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа шьақәгылоуп аҟәшақәа рыла. Урҭ рахьтә аҭҵаарадырра еиҿкааратә ҟәша напхгара алҭоит Аида Ҭаниаԥҳа. Аҟәшаҿы еиҵгоуп аусзуҩцәа рышәҟәқәа. Иара убас аус адырулоит ихадоу адокументқәагьы. Аҟәша анапхгаҩы иазгәалҭоит ари аус аҭакԥхықәра шацу, аханатә уи аиҿкаара иахагылаз ирыбзоуроу шрыцәоу. Сара аусура салагаанӡа, ари аҟәшахьы сиасаанӡагьы аус зуаз уасхыр бзиа ишьҭарҵахьан. Аус зуа ҳаппарат аҟны аус зуа зегьы-зегьы рхатәы документқәа абра еизганы иҟоуп. Уи адагьы иааиуа ашәҟәқәа, ҳа ҳҟынтә ицо ашәҟәқәа, аиҳабыра рахьоума, ҳаинститутқәа рахьоума, абри ақьаад еикәшара ҳәа ҳҳәар ҳалшозар, убри зегьы ахьымҩаԥысуа абрауп. Ну, нас, уи ажурналқәа рызкны иҟоуп, иҭаҳгалоит академиахь иааиз, официалла иааиз ашәҟәы иҭагаланы, ахатә номер аҭаны, анаҩсан аиҳаб иахь инаҳгоит. Ҳара ҳҟынтә ицогьы убысоуп ишыҟаҳҵо, ашәҟәы иҭагаланы, аномер ацҵаны, изыхәҭоу рахь убыс иҳашьҭуеит. Ну, ахатә документқәа, нас хаҭалатәи адокументқәа, да, аус зуа рхаҭалатәи адокументқәа, сара ара аусурахь арахь, ари аҟәшахьы сиаргаанӡагьы уи аусура еиҿкаан. Ара аус руан даараӡа ԥышәа змаз ауаа, атәанчарахь ицахьоу ыҟоуп, рыхьӡ сҳәаргьы ауеит, Бела Ҵәыџьԥҳа, лыдунеи лыԥсаххьеит, Нели Дорофеи-иԥҳа Кәарта аус луан, уи атәанчарахьы дыҟоуп уажәы. Ас еиԥш иҟаз, аԥышәа змаз, еиҿыркааз аус анагӡароуп уажәы ҳара ҳазҿу. Ну, нас, иашоуп, аиҳабыра рганахьала еиҭакрақәак алагалазар, иаҳҳәап, џьатә кодекс ала зҽызыԥсахуа документқәа ыҟоуп, агьоуп, ҳәарада. Уи анҳаулак, нас, убри ҳҽақәыршәаны ҳаргьы ҳаԥсахқәаз акы ыҟақәазар акәхап, аха ус ари аусура ара ибзиаӡаны еиҿкаан, академиа анеиҿыркааз инаркны. Иарбан усзаалак аҿы аиҭакрақәа мҩаԥысуеит, убри аан ихымԥадатәиуп аханатә иаԥҵаз аԥҟарақәа рықәныҟәара. Ҿыц аусурахь ирыдыркыло иақәнаго рхатә шәҟәқәа еиқәдыршәоит, анаҩс адҵа инақәыршәаны аусура ирыдыркылоит. Абраҟа ихаданы иалкаатәуп аҩныҵҟа еиқәдыршәо адокументқәеи аилатәарақәа рҟынтәи аԥкаанҵақәеи аԥсышәала ишырыҩуа. Уи аҿы лџьабаа рацәоуп аҭҵаарадырра еиҿкааратә ҟәша аиҳабы. Ииашоуп, ари аҟәшаҟны иааиуа, нас ицо иаауа ашәҟәқәа официалла, мамзаргьы аҩныҵҟатәи ақьаад еикәшара ҳәа ҳҳәозар, урҭ еиҳарак урыс бызшәала, аиҳабыра рахь иахьцо азыҳәан еиҳарак урыс бызшәалоуп ишыҟаҳҵо. Аха уи наҷыдангьы ԥсышәала аҩныҵҟатәи адҵақәа ԥсышәала иҟаҳҵоит, аҩныҵҟа иаанхо ақьаадқәа ԥсышәала еиқәҳаршәо ақьаадқәа ыҟоуп. Апрезидиум атәы ҳалацәажәозар, апрезидиум аусура, уа апрезидиум аҟны кыр шықәса ҵуеит сара маӡаныҟәгаҩык лаҳасабала апрезидиум аусура, ну, аиҿкаара аҟны салахәуп. Сара иҟасҵеит ҳәа аҳәара бзиа избаӡом, аха акыр шықәса ҵуеит абри апрезидиум аилатәарақәа, аԥкаанҵақәа, ақәҵарақәа аԥсышәала аҩра ҳҽазкны, ԥсышәала имҩаԥаҳгоижьҭеи. Убри аинициатива зтәу сара соуп. Ицәгьазаргьы ибзиазаргьы, аинициатива сара иаасырԥшит, избанзар Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа усҟан напхгаҩыс даҟан. Ну, нас уи иара ижәдыруеит аԥсуа бызшәа азыҳәан заҟа дшазыҟаз. Ну, ҳаилатәарақәа рҟны аԥсышәалагьы урыс бызшәалагьы абас еиҟараны, нас аинститутқәа рацәоуп, аинститутқәа рҿы аԥсацәа рыдагьы аус зуа рацәаҩуп азыҳәан ааԥхьара анраҳҭалак, урҭгьы ираҳауа, ҳазлацәажәо ираҳауа иҳәалатәын азыҳәан, аԥсшәагьы аурыс бызшәагьы абас инеиваргыланы абас еиԥш имҩаԥаҳгон. Аха дара аԥкаанҵақәа рхаҭақәа, ну, иаҳа урыс бызшәала акәын ишыҟаҳҵоз. Зны, нас абри иара абас иахьиҳәоз азыҳәан аԥсышәала иҟаҵалатәуп, аԥсышәала ицәажәалатәуп, аԥсышәала аҩра аҭахуп ҳәа ахьиҳәоз, еилатәарак анаҩсан сладаҟны санааи, усгьы зыҩуаз сара сакәын аԥкаанҵақәа. Ус сгәы иаанагеит, исылшарыма аԥсышәала абри иаарҳәаз зегьы урыс бызшәала изану ақьаад аҟны аԥсышәала ианҵаны ишыҟало збап ҳәа сҽазыскит. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа академик маӡаныҟәгаҩыс даҟан усҟан, снеин иасҳәеит, Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа, ну, иара иҟынтәи азин згеит, аԥсышәала салагар иҟалома ҳәа, уи мап ҳәа аӡәгьы исеиҳәаӡомызт, аха исылшозу, исылымшозу сара схаҭагьы хәыҷык игәасҭар сҭахын. Мап ҳәа сеимҳәаӡеит, игәаҳҭап, ибылшозар, иҳәеит. Сара исылшозар ҳәа хәыҷык схы сзацәшәоз, нас сара занааҭла сфилологӡам. Сара сҭоурыхҭҵааҩуп, Аԥсуа университет аҟны аҭоурыхтә факультет салгахьан. Ну, сара сшкол аҟны аԥсшәа сҵон, ақыҭа ашкол салгеит азыҳәан, ԥсышәала схәыцуеит, ԥсышәала сыҩуеит, ԥсышәала сцәажәоит, убри схы иаархәаны сҽазыскит аԥкаанҵақәагьы ԥсышәала раҟаҵара. Ианыҟасҵа анаҩсан, сара свариант Шоҭа Хьыча-иԥа ирбаны, иагыз иабзаз ансеиҳәа анаҩсан, зегь рыцқьаны, ирҽеины Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иҟны иназгеит, ну, нас дара рнапы аҵарыҩуеит, ақьаадқәа рнапы аҵарыҩуан азыҳәан иназгеит. Аԥсышәала ибҩыма иҳәан, аԥсышәала сҽазыскит, иалҵуа ҳбап сҳәеит. Убри инаркны ҳалагеит аԥсышәала аҩра. Аида иазгәалҭоит ари аус аҿы ауадаҩрақәагьы шцәырҵуа. Лара илҳәоит, уаанӡатәи анапхгара реиԥш уажәтәи аиҳабацәагьы ари аус аҿы ишлывагылоу, ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы ишлыцхраауа. Уажәтәи анапхгара Зураб Џьота-иԥа, Валентин Асҭамыр-иԥа Кәыхәониа, урҭ рыцхыраара сымамкәан, Исцәыуадаҩуп, избанзар атерминқәа ҳара нас аинститутқәа, аизарақәа аныҟаҳҵо аинститутқәа ааиуеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрыхәаԥшуеит, уа аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа ыҟоуп, иара аҭҵаарадырра ахаҭа иадҳәалоу атерминқәа даараӡа ирацәоуп, рзеиҭагара уадаҩугьы имаҷӡам. Убри аҟынтәи арҭ реиԥш иҟоу уаанӡа иҟаз арҵаҩцәа ҳәа сҳәар сылшоит схазын, арҵаҩцәа исымази уажәтәи арҵаҩцәеи рыцхыраарала иахьынӡазауа, иахьынӡасылшо аԥсышәала аҵара ҳаҿуп. Апкаанҵақәа аԥсышәала изыҩуеит, ақәҵарақәа ԥсышәала иҟасҵоит. Ну, иҟоуп убри аҩыза азҵаарақәа, нас аиҳабыра рахь ицо, аминистррақәа рахь иаҳашьҭуа ақьаадқәа, нас уа абри азеиԥш ҟазшьа змақәоу урҭ, нас урҭгьы урыс бызшәала еиқәыршәаны уахь иҳашьҭуеит, аха уахь иаҳашьҭыз ақьаад аԥсуа вариант усгьы аҩны аҩныҵҟа иаанхартә еиԥш, абас еиԥш абри аҩыза аусура мҩаԥаҳгоит. Аида Ҭаниаԥҳа ари аус 25 шықәса лнапы алакуп. Аус лыцызуа иазгәарҭоит уи ҭакԥхықәрала дшазнеиуа, ианаамҭоу ишақәнаго ишыналыгӡо. Аида лус аҿы иаалырԥшуеит аҟазшьа ӷәӷәеи аҭакԥхықәреи. Аҵара сҵон Аԥсуа университет аҿы. Убра ауп сара сџьатә усура сахьалагаз, аԥшьбатәи акурс аҟны сыштәаз акафедрахь сыргеит лаборантс ҳәа аусура. Ауниверситет анаҩсан, ну, нас аибашьра анаҳхыс егьи, академиа анеиҿыркаа, абрахь академиахь сиасит аусура. Сара сгәаанагарала, сара схатә гәаанагароуп уажәы исҳәо, 25 шықәса џьарак сусура, џьарак сахьыҟоу изыбзоуроу аиҳабацәа роуп. Анапхгара иҳамоу. Уаанӡа иҳамаз анапхгара, уажә академиа анапхгара зызуа, ус еиԥш иҟоу анапхгара амызҭгьы, исцәыуадаҩхозар акәхарын џьарак аусура. Ус ҟазшьас исымоуп, сара уамак бзиа избаӡом аусурақәа реиҭакра, џьара аиасра, даҽа џьара аиасра, анапхгара аныбзиаха, уи аԥхьа инаргыланы, убри иаавагылоу, иаваҩуа иҟоуп аколлектив бзиа анеиза. Аҿар иааиз ыҟоуп уажә аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, уаанӡа аус зуаз ыҟоуп, зегь аӡәыкны уеивагыланы аус ануулак, аҳәоуеиқәшәара анаҟалалак, аицхыраара анаҟалалак, даҽаџьарагьы аиасра уҭаххаӡом. Сынтәа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса ҵит. Гәыԥҩык аусзуҩцәа аҳаҭыртә ччарақәа ранашьан, жәаҳәарада, абраҟа далкаан Аида Ҭаниаԥҳагьы. Сара сзын даараӡа ҵак ду амоуп, избанзар изакәызаалакгьы унапы иану аус ишынаугӡо, аус шууа анапхгаҩцәа ианазгәарҭалак, уи еиҳау аџьшьара ауаҩы изын иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Саназгәарҭа, иҟасҵо аус, инасыгӡо аус абри абас иахәҭоуп ҳәа аназгәарҭа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит снапхгаҩцәа. Сгәы иаанагоит насыԥ сыман ҳәа, абас еиԥш иҟоу ауаа хатәрақәа, ауаа дуқәа, аҵарауаа рыгәҭа сахьыҟоу, иахьа сахьрылагылоу, имаҷӡазаргьы, уск дара ирыхәаша уск сзыҟаҵозар, даараӡа сара сзыҳәан уи гәадуроуп, абарҭ рҩызцәа, абри аҩыза аколлектив аҟны аус ахьызуа. Ҳколлектив аԥхьа инаргыланы, аҵарауаа, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иааиуа ашықәс ҿыц рыдысныҳәалар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара рыманы, аманшәалара рыманы, аихьӡарақәа рыманы, иҳаҩсыз ашықәс иамаз агәырҩақәа, ахьанҭарақәа зегь ҳашьҭахьҟа иааныжьны, иааиуа ашықәс ҿыц аԥеиԥш лаша ҳзаанаго, уаҵәтәи амш ҳацәымшәо иаҳзаанагарызеи ҳәа акәымкәан, иаҳа агәыӷра ҳаманы, ишеиӷьхо ала агәыӷра ҳаманы, убыс ҳаԥыларц азыҳәан Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит. Абас акыр шықәса зус иазаԥсоу, еснагь зхы аус адызуло Аида Ҭаниаԥҳа иазгәалҭоит иахьынӡалылшо лнапы злаку аус гхада анагӡара лара лзы ишыхадоу. Ҳара уи аҿы ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит. Ари ашықәс азы иалаҳкааз ахҭысқәа ҳарзааҭгылеит ҳдырраҭараҿы. Аԥхьаҟагьы сынтәа ҳазхьымӡаз, инаҳагӡаша аусқәа ҳамоуп, урҭ жәаҳәарада ирыцаҳҵоит. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, ҳазҭало 2023-тәи ашықәс ҿыц иацзааит аманшәалара, дасу ишәзаанагааит абзиарақәа рацәаны. Иҟазааит аизҳара, ҭынч анхара, дасу шәыгәҭакқәа рынагӡаразы иҟалааит алшарақәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Абзиараз.